Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni Arakan Kalada Media News Group or member ol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái bála asó buli. Añí hotá beci lamba no goijjum. Yián to ekkán video clip di diya. 6 minit 6 second. Video clip yián online maze dure de hoddinor, añí ekkán gáte dure aram nai, ekkán to beci sóiyi no buli re, dabe ecud gora foijje, yián to ekkán busy accílam, data hana hotá no loi. Toi onorare yián buzai di no fari. Toi ere zonno uggwá Borma ziba hotá hoiye de hora, iba uggwá siyasotor uggwá maher hoileo mana za de hotá. Beci cúndoijja ekkán. Ibaye hotá hoiye kiyór uore, military ye Rohingya 1,80,000 ore wafes nitibo hoiye de yiánor mutallek. Ar dhatu Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijje de yiánor mutallek. Ite ze hotágin hoiye, in fura Rohingya koumottú yó fúna forede hotá, ar fura duniyaittú yó hotá in fúniyore de asé amol gora forede hotá. Moge adde military dormiyanor maze de asé ziba, ehón de asé fight soler. Military ókkole Arkanore eri di giyé goi, Mogore eri di giyé goi, lorai goijje de no, eri di giyé goi. De asé Min Aung Hlaing e iba ziba uggwá plan loiye, itar moksod ki? Mog bagire loiyore ite ki goríbolla saádde? Yián clear itar hotáttu buzá za. Añí beci lamba no zai bái, endilla buzái dibolla baiththá baiththá gorí Allah modot loi. Ite foila cúrur maze hoódde, Rohingya ókkol ziín Bangladecor maze táki giyé goi de héttu 8 lak Rohingyare de asé yar age military hókumot accíl diya, military hókumot loi Bangladec loi repatriation gorábolla buli hotábattá sollil, list dil 8 lakor. Héttu 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyóre military wada goijjé hoçé, Thailandor maze zennúa bori goiyé, héçe Bangladecor yai damada Doctor Yunus sáb loi adde Bormar nainjai uinji, ar du uinji diyan ham óito tiya. U Than Sui hoódde íbar loi, Doctor Yunus sáb loi dol ói dóre Thailandor maze hotá yián hoiyé military ye 1,80,000 Rohingyare de asé repatriation goríbo, wafes gorí loibo, en hoiyóre de asé hotábattá hoiyé, wada goijjé en hoór. Honnín 8 lakottú basiyóre 1,80,000 Rohingyare military wafes dibo hoiyóre wada goijjé en hoór. Toi ite hoódde hondilla? Military ziín 1,80,000 wafes nibo hoór. Tóile ei military iíne Rohingyare de asé cúruttu lóti 2016, 17, 18 óite de asé ite haçi mari Rohingyare genocide gorí. Tarare gór furai diba laiyé, haitté, maijjé, rape goijjé, maiyafuaindóre gura. Iín bout ziín añára hámica hoói eriya. Endilla gorí zulum gorí baade de asé Rohingyare Bangladecor maze duñrai diyé de. Hé Rohingyare abbar aníbolla buli ite dhoilla bodhoilla commission ókkol banai yar age. Tarar hókumot accíl, military hókumot accíl de yá. Repatriation goráibolla buli ite dhoilla bodhoilla plan ókkol banai, di feçaiyé, agor itte 8 lak Rohingya asé list loiyé, héttu yó de asé, no niza. Te eduggún ite batfari iín gorí baade yó aijja motto de asé, Thailandor maze bori giyé de Doctor Yunus sáb loi dehá óiye de asé, 1,80,000 Rohingyare Rohingya hoiyóre nibo hoiyóre ite wada goijjé en hoór. Tóile ite yián hoónor motolob ki? Yián hoónor tar moksod ki, tar erada ki? Yiánore ite clear gorí hoibo nai. Ite hotá hoódde iín luwa zade hotá bái. Añára eçé hámica hoi diya. Thailandor maze bori giyé de maze Borma hókumot loi de asé Doctor Yunus sáb loi dehá goijjé. Hé, Borma hókumot asé 1,80,000 Rohingyare wafes dibo hoiyé. Añára eçé bout zone Doctor Yunus sábore galali goródde dekír fúnir, auzubillah. Buzón né? Iín military hókumote hon plan loi hoiyé de, tar erada ki? Tar moksod ki? Yiánore ibe clear gorí hoi di fúnadde. Ite hoódde military hókumote edún zulum gorí baade yó Rohingyare de asé wafes no niza. Ehón amotto hé military ye. Tar hókumot nai, ehón Arkanor maze Moge kobza. Ehón Arkanor maze Moge kobza gorí felaiyé. Tóile ehón ziba ite hotá hoiyé, 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyé. Tóile Arkanor mosola iínore de asé ziyán tar matá uore uiththó, yián de asé Mogor matá uore tuli diyé de. Mog bagir matá uore ite fúñza yián tuli diyé de. Hotá buzón né? Itar moksod yián loiyóre hotá yián ite hoiyé de. Tóile yián e motto buzá foredde. Kiyólla itar Mog bagir matá uore, Rohingyar mosola matá uore musibot ki? Yián añárattú buzá foredde. Ite hoitó saádde, military hókumote de asé Rohingyare genocide goijjé de Rohingyare, military ye haitté maijjé de Rohingyare, repatriation goráibo hoiyóre no niza de Rohingya. Tóile ehón Arkanottu tar hókumot uçí giyé goi, Mogor hókumot. Tóile Rohingya ziín zaibo hoór, Rohingya zaibolla toiyar óiye. Hoóde 1,80,000 kiyólla, añára hoóde bekkún zaibolla sair. En hoór Rohingya yó de asé, safety security loiyóre de asé, zaibolla buli toiyar ehón. Tóile ite aijja, foila onuzai aijja aiyóre kiyólla 1,80,000 Rohingyare nibolla hoór, yiánor moksod óilde, Arkanor mosolar ziyán de asé ekkán dhoóñr musibot asé, yían Arkanor Mog bagi ókkolor matár uore tuli diyóre, íte yíantu hári zaibólla saá. Buzón niya? Yíantu ekkán sual uçá, baittá gorí onoráre hoói. Militari hókumote óite Daw Aung San Suu Kyi óite Rohingyare wafes zaibólla buli bout hotobar komicon banaiyóre di feçail. Haji U Eling óiyore, Daw Aung San Suu Kyi di feçail de asé, Haji U Eling óiyore di feçail de asé. Yar baade asé Doktor U Mya re di feçail de hóbor asé, onora deikkó. Tar baade Rohingyare no niza. Buzón niya? No niza. Toi Rohingya ita asé safety sára no za. Rohingyar hók sára Rohingya no lore. Hotá buzón niya? Edin gorí baade yó íte Rohingyare no niza. Rohingya hoi mani no niza. Rohingya hoi mani no niza de yíanor fisé ekkán mani asé. Yían ki zano ni? Aung San Suu Kyi dua yar age hoil de asé, Rohingyare añára tuáñra nize faijjum. Lekin Rohingyare Rohingya hoi no. Rohingya ye Bangali no, Aung San Suu Kyi ekkán nam dil, Arkanor Musolman en hoi. Yíanor maze udda Mog ókkol naraz. Arkanor Musolman en hoile Aung San Suu Kyi yíanolla buli Mog ókkol naraz. Tóile Rohingyare Rohingya hoire manibólla military mana goredde, hé, fosad goijjé de íba honnúa? Mog. Moge Rohingyare Rohingya hoi mainte no de yían, ítarar hotáttu clear. Military hotáttu no clear. Daw Aung San Suu Kyi ye zeto maze hotá yían hoiyé, Rohingya no maniyum, Rohingya hono Arkanor Muslim en hoil de yíanor maze uddúa, Moge abas tuil de yíanor maze Aung San Suu Kyi zuab dil de. Nengga dagare, hoór de añáttu pitu ludu ye tanda uli liza ame. Arkanor pitu ludu ye tanda goli liza ame, ki ame? En hoil. Yían mani, hoór de añáttu Rohingyare Rohingya hoi ainte, ar Arkanor maze asé de Mog ókkolor, ítarar dilo añárattu saá foribó, ítarar abas añárattu fúna foribó, ítarar abas añárattu izzot gora foribó. Tar mani, Moge Rohingyare Rohingya hoi gosito no de de. Buijjó ni? Yián añí onorar fúnni de, yián mazottu goli buzái dilam de. Tóile, ehón military de asé, ei zinis yián Mog bagir uore tuli der. E mottá ide Mogor sual. Tóile Mogottu yad asé, hotá yián fúniyore matá hoórani foida óibo. Ita hoódde. Military hókumote ziyán hotá hoiyé, Mogottu yián Mogor matá maze cok gorai zaibo, yián Mog bagi ókkolottu kiyólla, yián ekkán dhoóñr musibot, Mogor matá uore tuli de military hókumote. Ar ekta hotá saile, Mog, e military lorai goijjé de no. Rohingyar mosola yián to beci dhoóñr mosola ói giyé, Rohingyar genocide goijjé. Tóile Min Aung Hlaing ottu fúñsa ói giyé goi, musibot yián Mogor uore tulibálla saádde. Yián añí buzái dile onora buziba. Tóile íte aijja de asé Mogor matá uore yián dhile de Mogottu cok gorí buziyore matá maze cok gorai ai zaibo goi. Ítara hotá hoilde buzón niya? Tóile Rohingyare ziín 1,80,000 nibo hoór, íte de asé mosola yián tar de hókumot nai, military hókumot de ehón Arkanor maze nai. Mosola kúla tamatu dile háre diya forer, Mogore diya forer. Tóile Mogore de óile, Mogottu zodi Moge no lodde óile, duniyai Mogore pressure dibo. Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi no lodde óile, Mogor uore pressure dibo, ze pressure mani uitare diye, military hókumotore diye, buijjó né? Buijjó né? Military hókumotore yián diye ar íte asé Rohingya, Arkanor át diyore asé gorí Mogore di giyói. E Min Aung Hlaing e hoçé hoçé plan ókkol saiyé ya. Buzón né? Rohingyare Rohingya hoi mana foredde tolla, asté gorí musibot tán Mogor uore tuli di íte de yó. Tóile e mottó Mogottu kengora forer? Rohingyare Rohingya hoi gosa no forer. Zodi Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, duniyar maze, mani Arkanor maze oin dórai diye félaibo. Min Aung Hlaing e de asé oin dórai diye diye hoódde. Buijjó né? Mog bagir matá maze oin dórai diye diye hoódde. Buijjó né? Tóile Mogor, aiyé de Mogor, Mog bagir mosola. Mog bagire zodi, Mog bagi zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, buijjó né? Tóile Mogor ziín party ókkol asé, foila cúrur maze ítara naraz. Ar Rohingya hoi, Rohingyare Rohingya hoi zodi Mog bagi loi zai no faredde óile duniyai dhoóñr dhoóñr pressure ókkol dibo Mogore. Ziyán military dil, military diya foitto pressure yián Mog bagire dibo. Duniyai de asé, kúla tamaka de asé, nengga daka Mogor bagir hélaf ói zaibo goi. Hás gorí Mogor party ókkol uddá Rohingyare Rohingya hoi mane dóile Min Aung Hlaing or hélaf party ókkol uçí zaibo goi. Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Hotá buzón né, hotá endilla ódde. Buzón né? Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Tóile Rohingya yó de asé hók sára no za. Rohingya hoódde añáráre safety security diya foribó, añáráre bana elaka, 1,80,000 kella. Zedún asé añára bekkún zaiyum boi. Añáráre safety edde security diya foribó, añárar zagat añáráre gór diya foribó. Tóile añárar mani dhent wak óiye magi de Rohingya ókkol dhent wak óiye mani iín bekkún ítarar hók ítarare diya foribó. Buijjó né? Ítara magi de demand ziín raikké iín maniyóre niza foribó Mog batti. Zodi maniyóre niza de óile foila cúrur maze sual, Rohingyare Rohingya hoi niza foribó. Rohingyar fise zedún hók ókkol asé, ín bekkún diya foribó. Tará ziín hárai loiyé, ín bekkún diya foribó. Ziín military hókumote diya foitto, híin ehón Mog bagittu diya forer. Ehón kobza hár? Arkanor zominot Mog bagir kobza. Tóile musibot iín bekkún Mog bagir fiçor uore uçíbo. Tóile Mog bagi, tarár Mog party ókkol, Mog ókkol, Ítara Mog bagir hélaf ói zaibói goi. Kiyólla, yar age abas íba uththíl. Aung San Suu Kyi rokto maze zeto maze Rohingya ókkolore wafes nizaibolla buli repatriation goráibolla zin commission ókkol di feçáil. Onora deikkó, Haji U Elun sáb, Doctor U Mya ye hof baraiccí, no niza. Rohingyare Rohingya hoi niza foredde tolla, Rohingya demand ókkol dóijje de inore fura no goredde tolla. Rohingya í no za, íte nize no fare. Tóile íte ar dháñttu plan goilló de, hé, musibot tán Mog bagir uore tuli di, íte Arkan sári de goi. Buijjó né? Te hé Rohingyare zodi amattu Mog bagi ókkol ói za de óile, ze Moge Rohingyare Rohingya hoi inkar goijjé, ya, Tun Myat Naing e zodi Rohingyare Rohingya hoi mane de óile, tar hélaf tar koum uçí zaibói goi, Mogor party ókkol uçí zaibói goi, tar hátiyar dóijje de party bútottu tar hélaf ói zaibói. Tóile musibot keén óiye? Arkanor zominor maze Min Aung Hlaing e oin dórai di giyé fán ói goi. Tóile yá ekkán mosola. Ar dháñttu Min Aung Hlaing e hotá yián beci muhim hotá yá. Ar dháñttu Rohingyar mosola yián Mog bagir uore tuli di íte dóri goi. Ehón zin Min Aung Hlaing e guri aiyér Cinare hátot loi. Hotá yián ide muhim hotá. Cinare hátot loi zin guri aiyér. Hás gori Cempiyan Lacur maze. Lacure hátiyar dóijje de tonzim ókkole loi félail. Furafuri kobza gori félail. Edinar hotá yá. Kobza gori baade Min Aung Hlaing e Cinar dóra gori baade, ebbe edine ruza, ruzar maze noile ruzar baade yá. Cinaye de asé, hátiyar dóri kobza gori loi félail de party inore tuáñrattu zogói, yián zodi military di zogói. Ehón Lacur maze military ambar goillói. Hátiyar dóri ore tará guli fúçaiyóre zin de asé lorai gori tará azad goijjíl. Tará mosjid inot asé forot giyé goi, tarár mehénot forot giyé goi, military diyóre zagói foijjé. Ehón Lacur maze military goillé de ulta. Tar modot loi, Cinar modot loi. Ar ekta to India. Hotá buzón né? Cinar modot loi Lacur maze de bagi ókkol kobza gori raái no fare military goillé goi. Tóile ehón Arkanor maze yó ei Rohingyar mosola yián Mogor uore tuli di, Mog bagire tarár Mogot diyóre tobah de borbad gorai, duniyar pressure di Mog baginore duñrai, ó zendilla Lacure military Cina diyóre kobza goijjé, abbar ulta Arkanore yó í Cina óite India diyóre Mog baginore duñrai, duniyar pressure di duñrai, óde óde military ye óde óde Arkanore de asé asanir sáte kobza gori félaibo de, endilla ekkán step, endilla ekkán plan Min Aung Hlaing loiyé de en hoódde. Hotá buijjó né mor báiyain? Iín beci buzibar hotá. Íte hoiyé de hotá mozin. Mog bagir, iín Mog bagi ye de asé, Mog bagir matár maze cokkor ai zaibói de. Mog bagi tobah de borbad óibo de, hone goribo de? Military no goribo, oinno honikka no goribo. Moge Mogore goribo de. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoiyóre no mane de óde Moge. Aung San Suu Kyi hotá yián hoil de, añáttu piyezi ludur senda saá foribo, Arkanore hoil de, Mogor senda, Mogor erada saá foribo hoiyé de. Moge de Rohingyare Rohingya hoi no mane. Mane Aung San Suu Kyi Arkanor musolmane hoil de yián maze de Mog naraz. Emoto zodi Tun Myat Naing e Rohingyare Rohingya hoi zodi repatriation gorar de óile, tar Mog party ókkol tar loi hélaf ói zaibói goi. Héto maze tar ki halot óibo? Ar ekta to Rohingya hók sára no za. Rohingya foila cúrur maze Rohingya foila cúrur demand añárar Rohingya koumore Rohingya hoi ziyán hók hárile yián añárar diya foribo. Tóile no de óile duniyai pressure dibo. Mog bagire pressure dibo, ziyán military pressure diya óite, yá Mog bagire pressure dibo duniyai, te yá Mog bagi hoçé zaibo. Tar bútottu, Mogor bútottu, Mogor hélaf tuli di, e Mog bagire tobah de borbad goríbolla Min Aung Hlaing ibá de asé, Cinare uda, Cinar de hátot loi, yián gorí aiyé de yián sobut ó. Zará Bormi buzó, ítarar hotáttu eçé beci hotá táki giyói. Añí onorare ekkán ekkán buzái disi. Onora fúnile clear gorí buzi faribá. Zará Bormi buzó, no fúno dile fúno. Añí zará no buzó, ítarare baiththá baiththá gorí muhim hotá gán buzái diyé de, eçé uddúa lamba ói giyói. Malic báiyain hotá lamba óiye hísabe main no goríba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.